Uzabumva ngo umunsi nagize Imana nkagwa ku mafaranga, uzoyagwa ko Ndashaka dusigure niyo terme neza. Umunsi naguye ku mafaranga, mu yandi majambo uzoba wapfuye, ugwe ku mafaranga uyapfireko, azoca agufasha iki? Uno munsi turagenda ku masitasiyo tukabura igitoro. Mana mwije dufashe cyane. Sinzi namba ari jewe nshobora kuba nakurikiranye amakuru kutariko, aba bamenyesha amakuru nibo bakunda kubitubwira, uko uzumva ngo hariho ubushakashatsi bwakozwe nkaho umenga mu Burundi turafise ibintu vyovamwo igitoro, sivyo? Amen. Hari uwundi muntu arumva ayo makuru? Biravugwa. None mwibaza yuko ico gitoro kizoza kuhingurwa na nepo afise bulletin ya 6e primaire? Eh? Amen. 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 Reka je ndabivuga kubera ndafise ayandi masertifika ayirenza, kandi n'ivyo nkora wewe urashobora kubutobikora. Ntaco bintwaye kubikubwira. Mugabo iconze naho noshobora kugihingura, naho noba ndabishoboye, ngiye nkagihingura gusa ngaheza nkavuga nti ngiki iki kirashobora kwatsa imodokari, baca bakubaza ngo wabyize? Wabyize he? Iki gitoro cawe gishobora gutwara imodokari ku birometero bingahe? Mbega risque cotera nizihe? None uzoca uvuga ngo iki? Biragusaba ko twebwe turungika abana ku ishure, bamwe biga iby'ubutare n'agataka, abandi biga iby'amahinguriro, abandi bige iby'ikirere, kugira ngo bose bateranirije hamwe bafite turashobora guhingura igitoro. Bavuze ati ibyuka bya kijya gitoro biza ati umuhungu wa Breze yarize ibyo, umuhamagara mubaze turi kumwe muri ariko arabikora, agaca agatumviriza twarabiravye neza, ibice ibi kwijana bijya byuka tuzobimanipira uku nuku nuku nuku, nta ngorane, baca bashira kwikasha. Imana ifashe cyane. Mugabo wowe ugaca ugenda ngo ugiye kudepoza ngo jewe nzokora ibitoro, bakubaza ngo wize hehe, ngo yagamukama, uzabumva ujya muntu yakwakiriye ngo bwira uwundi yinjire, ntanagusezera, uzaba ngo bwira uwundi yinjire. None wowe uje gusigura iki? Mana mwije dufashe cyane. Uje gusigura iki kutabizi? None wowe namba ushaka kubishikako ko wewe byakurenganye. Mana mwije dufashe cyane. None ubu nk'ubu jewe hari ahantu noza gusaba ishuri sixième ngo barinde, none baza ko noyoberwa nogenda kwiga? Noyoberwa none nogenda bompa ishuri? Mana mwije dufashe cyane. Mbega iryo shuri hoho borima ubu nogenda? Ni ukuvuga ko ubu jewe nosubira kwiga sixième, noba nshatse kuvuga ko Delicia, Joyce na Praise baca bahera ishuri, kubera boca biga gute ko ari je ndiko ndabigisha? Ni ukuvuga rero igikenewe rero ni uko jewe nca gute? Ni ugufata jewe amashuri atandatu nize, iyo turiko turishikirira tuca tuvuga ngo ya kera. Imana yo mw'ijuru idufashe cyane. Bajya abana banje bategerezwa kuyagwiza na 10 kugira ngo baze bashike mu mwanya muto ku byo jewe byanduhishije imyaka myinshi byananiye gushikako kubw'ubumenyi buke. Imana yo mw'ijuru idufashe cyane. Iyo ndiko ndavuga ibi ndiko nditanga ko akarongo numva binyoheye. Iyo mba ndiko ndavuga wewe byari kukubabaza cyane. Imana yo mw'ijuru idufashe cyane. Mbega none ni kubera iki umuntu ashobora kubaho ubuzima butandukanye n'uko ameze? Imana yo mw'ijuru idufashe cyane. Turaba umuntu ambonye uno munsi ariryo rya mbere ambonye, we niryo rya mbere umbonye, iyo ntari kubivuga wari kukubaza tujya mugabo wize amashuri angahe, wari kuvuga angahe? Imana yo mw'ijuru idufashe cyane. Amen. Umunsi umwe nagiye kurondera autorisation yo gukora akantu ahantu, umuparantu nsanze hajya ngumiriza ngo ngaha ngo ninde yakubwiye kuza ngaha? Jewe nje kurondera umunsi nyira, si wowe ndondera. Ngo ya ngurumva ngo secrétaire si hari, ngo ministre ntumviriza, ngo akubwiye ko ndondera secrétaire ni uwo ndondera, je sindiko ndamukubaza wewe. Igikenewe wewe nuko umbwira, nyereka aho ninjirira. Ntacyo, ngo abantu batonze hajya, ngo ntuhakugira ngo urashikiye, sinshikirwa. Mu kumuhana rero kugira ndamwereke yuko nanjye nza gushikirwa, naciye ngenda nawe abandi batonze ca ndabarengana no ku muryango ca ndadodora. Mana ufashe cyane. None iyo ndiko ndajana na mwarimu uko ahora abivuga ashikiriye abantu sindabyumva, nanjye ndahashikiriye. Hajya buguruye, "Excuse me." Nca ninjira n'impapuro, uca uzikuramwo hajya muri portefeuille unyarutse. Turumva nyakubahwa ati utuntu, ati nari nshaka yuko aca yakira agasoma, kaza wumva araravye, tuteguye neza vrai, ngo iyi ngo mubikoze ngo bizoba ari byiza cyane. Bagaca bashyirako iki bikasha, ugaca usanga umuntu aratunze, aratonze hajya avec maîtrise, ngo arindiriye uruhusha ahabwa n'umuparani. Wowe wemeye kaminuza, uhabwa autorisation n'umuparani afite amategeko. Gisigura iki? Isi ubaye ntuzi iyo ariyo, ntuzi icyo ukeneye gukora. Wowe biragusaba kumenya icyo ukeneye n'uwo ugikeneye ko. Mugabo rero uno munsi twebwe uzabumva ngo umunsi nagize Imana nkagwa ku mafaranga, uzoyagwa ko he? Ndashaka dusigure niyo terme neza. Umunsi naguye ku mafaranga, mu yandi majambo uzoba wapfuye. Ugwe ku mafaranga uyapfireko, azoca agufasha iki? Imana yo muje gufashe cyane. Baho ubuzima bwawe bwo kuvuga ati uno munsi mbitse 1000, umunsi haheze iminsi 100 nzoba mfise 100,000, nzoca ntangura gukora iki? Imana yo muje gufashe cyane. Rero ibi bintu byose utegerezwa kwiyumvira gushikako, biragusaba kuba wakwije bya bintu nakubwira. Uziganye wewe, uziganirize kazoza, uziganirize amashuri y'abana, uziganirize wewe, utange ikigira cumi imbere y'Imana, ukwize ishikanwa. Ibi bintu byose navuze, ugize un cinquième, ugize ikigira gatanu cyo kubikira kazoza, ukagira ikigira cumi cyo kubikira amagara yawe, ukagira ikigira cumi cyo kubikira abana bawe kugira baze bige neza, ukagira ikigira cumi cyo gutangira ikigira cumi Imana.